Hello everyone, welcome back and thank you so much for joining me. Ke tlo re ke pa Izengane Tembu. Ka morago ga gore Vuyukasi a bolele gore tirelo a se a ka mmotsa gore Tumelelo ba lwala ga tse gore bolwetse jo be bo mo tshwere ka ba e le gore ke eng. Tirelo o ile a kwa ta emelela a re ntho e leng gore wa e bolela ga e rate, ntho e le gore bolela ke Vuyukasi yena ga e rate. O makatša ke gore goreng Vuyukasi a ka lwela monno e leng gore ga a mo rate na, le gona Vuyukasi o dirile ngwana ka ge e le gore o bone yena a na le ngwana mošimanyana, ka ge e le gore Vuyukasi o botšišitše Mpumelelo a re ka ge e le gore Tirelo o na le ngwana mošimane a e ka ba e le gore o tlo dira Tirelo Mamkhulu na goba o sa tlo dira nna Mamkhulu na. Taba position yona ga ana taba le yona, ntho e leng ngwana ke gore yena o rata Mpumelelo. Jwale Vuyukasi ke yena ba phela a lla ka ge e le gore o bona Mpumelelo a sa mo fe lerato le e leng gore o a le nyaka, le gona o tšhogile gore ge e le gore ga a na le ngwana mošimane go ra gore ga a worth selo ka ga Mseleku. Tirelo ke yena e leng gore o tlo beiwa pele ka ge e le gore o na le ngwana mošimane. Vuyukasi ge a fetša a ba pregnant a direla Mpumelelo ngwana, gomme a feletše e le gore o ba le ngwana mošimane. Ga a fetše o ba le ngwana mošimane still Mpumelelo ga a nyake go mo dira Mamkhulu, o sa tliša banyana ba bangwe ebile o sa tšwela pele go rata Tirelo. Jwale Tirelo gore Vuyukasi a tlogele go lwela Mpumelelo, a te tsebe gore o nyakang ka gare ga bophelo ba gago, ka ge e le gore yena o happy, Mpumelelo o mo fa lerato ebile wa mo hlompha, ga go ne le se e leng gore a ka se llela position a se ntho e leng gore o tlo e llela. Jwale Vuyukasi a tlogele go lwela Mpumelelo ga mo rate ebile o boletše gore a ka se tsogele a boelane le yena ebile ga a sa mo rata. So Vuyukasi a napa a botša Tirelo gore Tirelo o ke moloi. Tirelo a napa a re tabe ya gore ke nna moloi e bitša la bobedi, a se la mathomo o bolela gore nna ke nna moloi. So ke dipitše gore ge ba re bitšana ka baloi, Tirelo le yena a napa a botša Vuyukasi gore Vuyukasi le wena moloi. E ke be e le gore ba sepetše dingaka, ge ba fihla mo dingakeng mohlomongwe ngaka Vuyukasi a botša Vuyukasi gore Tirelo ke moloi goba Tirelo le yena o tšo kwa ngaka gage goba jwang, goba ba di kwele kae kerekeng goba kae, goba ba bonane ba dira boloi jo. A ke kwešiše gore taba gore bo mongwe ke moloi ba itšere kae, gore mohlomongwe Vuyukasi o re Tirelo ke moloi ka ge e le gore o ratane le Mpumelelo, a feletša e le gore o humana attention e ntšhi e leng gore yena o ba sa hlwe a e humana from Mpumelelo ba phela a etišitše Tirelo pele, a dirile Tirelo as if ke first wife mo go yena. Ebile Vuyukasi a feletša e le gore o nagana gore mohlomong Mpumelelo o tla feletša e le gore o dira Tirelo first wife, ka ge e le gore o phelana le yena, o mo fa lerato le e leng gore wa le hloka. Jwale o bone gore tla ke dire ngwana, Mpumelelo a kgona go ba le ngwana wa mošimanyana le yena, gomme ba tle ba kgone go tseba gore ke yena e leng gore o swanetše gore a diriwe mosadi wa mathomo. Jwale Mpumelelo gore wena Vuyukasi ga go sana le selo se e leng gore se nkopanya le wena, ga ke sa go rata tšwa ka gare ga relationship ye, nna ga nka se go šale ka morago. Jwale Vuyukasi o lla gore ga ke rate mekgwa Mpumelelo e leng gore wa e dira. Tirelo o re Vuyukasi tlogela go lwela monna, o tlogele go mpitša ka mothakate. So Vuyukasi o re o nagana gore mohlomongwe Mpumelelo a ka be e le gore o dišitše ke Tirelo, mo file dihlare gore a kgone go mo rata ka kudu. Tirelo gore a ka mo fa selo se ke mo fileng sona ke lerato, gomme taba gore o tlo mpitše gore nna ke a thakgatha, tseba gore yeo yona ga se yona. Vuyukasi a napa a re ke nyaka go mo swara ka matsogo, ka ge e le gore o phela a bolelela Mpumelelo ga e polelele selo, yena ke yena e leng gore o swanetše gore a no phela a bolela a back-uppa Mpumelelo, mola e le gore Mpumelelo o swanetše gore a ipolelele. Vicky a bona gore o swanetše gore a ba tlošelanye gore ba ske ba hlwe ba elwa, gomme Tirelo a sepela a ya go Mpumelelo be a sa bolele selo. O rile ge e le gore ba lwa a balwa ka gobane le kgale ne ba ntše ba nyakolwa. So go ra gore mohlomongwe Tirelo o rile a na le Mpumelelo a bolela gore o bona o kare Vuyukasi o nyaka go lwa le yena a goba jwang, ga re tsebe. Mara Mpumelelo o boletše gore bona ke kgale ba ntše ba nyaka go lwa, ba nyakana. So ge e le gore ba nyaka go lwa le babedi, a balwe ba le babedi ba lokiše taba ya bona ya dintwa, nna ke tla tle ke ba bona ka morago. Gomme
Tirelo a tsamaya go Mpumelelo a mmotsa gore Mpumelelo o mmotse motholo wa gago gore ga ke mo rate ebile nka se tsogole ke mo ratile ebile nna nka se tsogole ke lwetse monna nna if wena o ntira dilo tse e leng gore a se tsona ke tlo tšea sešhwapa sa ka ka tswa go wena ka kgaogana le wena ka se tlo ke ratana le wena nka se go lwele nka se dire selo jwale botja boyokasi wa gago gore a tlogele go šalana le bophelo ba ka morago. Mpumelelo ke gane o mo lebelela gomme a tšea dilo tša gago a re wa sepela Mpumelelo a re dula fase so Tirelo o bontšha e le gore o hlompha Mpumelelo kudu ka ge e le gore o rile ga a re dula fase Tirelo a napa a dula fase ka pela a sehlwa a kwatile a mohlomongwe Mpumelelo o bone gore ge a ka ya ntle ba tlo tšwela pele ba lwa mola e le gore Mpumelelo dintwa ga a nyake go bona e le gore o tsena ka gare ga tsona o bontšha e le gore ga rate dintwa ka ge e le gore o ba gomotse ge ba e lwa a re bona le gale ne ba ntse ba nyakana ba nyakola so ge e le gore ba nyakola a ba lwe nna ke tsene felo moo ba lwela nna ke ba ratang ka mokana and ebile ke nyaka gona gore ba lwe ka ge e le gore e se tempo basadi ba swanetse gore ba lwe ba go lwela ba bontšha gore ba go rata ge ba sa go rate ba ka se go lwele mara ge ba šala ba elwa go ra gore bobedi jo bona ba go rata so boyokasi ke Tirelo ba rata Mpumelelo ba mo lwela Mpumelelo yena ga a nyake go ba lwela Tirelo gore yena a ka tsogile a lwetse monna mola e le gore o ba elwa le boyokasi ba lwela yena Mpumelelo ke tšona tšeo tša Izingane Zasithembu. Thanks so much for watching. Please don't forget to like, comment and subscribe. Ta-da.